pismo posvetila jednom prijatelju koji je jedan od vas, između vas. I s tim želim pokazati da ste vi oni i mi svi zajedno oni koji očuvamo kulturnu baštinu, tradiciju naših krajeva. I prinosimo ono što su naši preci prinijeli na nas, mi ćemo to prinijeti na našu dicu. I mi smo ti koji pišemo novu stranicu povijesti. A ja kao pučki pjesnik želim kroz stihove pronijeti taj dio kulture i želim da ljudi shvate da je nama stalo do našeg kraja, do našega kamena. Ovo selo Mirlović Polje, to je selo u općini Ružić koje je najljepši prirodni fenomen u što se možemo svi skupa uvjeriti i zaista je ovo jedan krasan skup koji održava udruga Buzovi prijatelji. I zato sad želim pročitati jednu pjesmu koja se zove Dida Kut. Nemojte misliti da je ovaj naslov Kut, jer u stvarnosti postoji Dida Kut. Zvono na vratima zvoni, svako dolazi oda svud. Dječak baku svoju pita, je li to došao Dida Kut? Baka ga zagrli i pomazi po čelu. Ne ljubavi, nije došao. Dida Kut živi na selu. Molim te bako, upali Dida, da vidim kako Did Kut piva. Baka ga side u svoje krilo, upali smotru da vidi kako je to bilo. Dječak viče iz sve glasa, vidi bako, to je crkva naša. Svi su ti tamo bako veseljaci, Dida Kut piva, u kudu sveti Ilija kljaci. Tamo su bako, tata, mama, braco i seka, puno ljudi došlo iz daleka. Ovo je nešto najljepše na svitu, neću ti bako živit u Splitu. Obuj mi cipele i obuci bundu, vodi me na selo mom Didu Kudu. Ja ću ti obuć Dida Kuda robu, pa sa njim i ja pivati mogu. Baki se priznojiše, dlanovi čelo, spreje mi unuka i odvede na selo. Ugledaše Dida di pod orasom sidi. Unuk viknu, bako, eno Dida Kuda vidi. Baki suze krenuše niz lice, tiho reče, dragi Bože, najiskrenije na svitu ljubavi od male dice. Potrči unuk Didu u krilo, da vam je to vidit bilo. Dida ga ljubi i roni suze, unuk viče, doša sam kući Dida Kude. Za budućnost Kuda brinut se ne triba, dok je vaki unuka i Dida. Maloga onoga Marko uvati. Malenog ode on tamo knjiži. Malenog uvati da uvati. Treba uvati Josipa kako iđe tamo.